Mi na Tami, heri donderdag mi e luku Sande TV. Sande na a promotieprogramma di e kon na Associé ala fodewroko neti. A na herhaling e kon feda bakadina. A ini a programma ya so yu sa kon fu promoti. Dansi, show, party, videoclip, single, wan CD, a na trobi winsi a wan gospel party, wan campagne, efu wan kon makandra, a na trobi san yu abi fu promoti. Winsi na wan opening fu wan zaak, yu sa kon promoti en a ini a programma Sande. Meki kontakti nanga Associé na a nombu 8774048. Efuso yu e pasa a kantoo na wi na Ratanweg nombu 1, na tapu uku anga Rambulanweg. A ini a programma ya so a na trobi yu e kon, kon promoti san di yu abi. Kon tide ete na Associé, kon poti a sani fu yu a ini a programma Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Welkom na wan gloedje nieuwe aflevering fu yu eigi favoriete programma Sande. Tide un de helemaal compleet. Leti enke fa un de ala wiki, so un de ya so tide fu gi en baka. Maar fosi un go moo faawe, yuseefi sabi, mi á man kon da mi á gi na nombu wan videoclip fu a wiki ya so. Sande na Associé TV. Kon go teke na nombu wan videoclip fu a wiki ya so. Mi membi a ten de ete, pe mi anga yu be de a ini un yonku ten. Soso lobi un be sabi, a be switi. A ten kon fandi te, now un e kandi gwe. Sama de fu pati wi? Mi e kisi a seefi fii di mi be gwenti fii. Soso lobi de a ini wi. Mi o tan lobi yu. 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 Yeah. Gi mi yu ana, kon meke mi tyai yu go na watra sei. Leti den fowru san e frei, frei go na abrasei. So mi o tyai yu gwe. Mi o tan lobi yu. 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 Yeah. Weet je nog toen ik jong was en jij ook? Alleen de liefde kenden wij en het was fijn. Oh, jij was de eerste, ik ook. We hebben de liefde toen bedreven en je huilde, mijn liefie. We leefden en we leerden, er was liefde in ons midden. Ik raak verliefd, ik raak verliefd, ik raak verliefd, ik raak verliefd, ik ben verliefd op jou. Oh, mi o tan lobi yu, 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 mi o tan lobi yu. Ooh. Mi o tan lobi yu. Dati ben de na nombu wan videoclip, a wan di skopu en, pusu en, toto en, naki en anga taanga te enke a kon taampu tapu na nummer 1 positie. En a seeka en poti. Ma wan sani yu á mu feegete, zaterdag aanstaande, da Lil B taampu kabakaba fu gi en helemaal compleet. A Associé videoclip, top 10. Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Helemaal compleet. Dati wani taki un de ya so lekker fris, un e du en baka. Èn te un e du en baka, dan dati wani taki fusutan taki un gwenti du en. Ya toch? A so a de, papa. Èn te un gwenti du en, dan un abi fu du en baka èn un e du en spesrutu gi yu. Èn Mister Febo, fa waka? E go ver, un breiti natuurlijk taki un mag de ini Sande baka. Èn un tyari wan sani gi Sande. Dus dati na a reden sanede meki mi kon ini Sande. Èn ala yuru yu e tyari wan sani kon. San na a sani di yu tyari kon a leisi? A sani san mi tyari kon a leisi disi ver na a sisa fu unu, Miss NJ. Dati wani taki a sisa disi e tan a London. A ben kon a Sranan kba, èn a du wantu promotie kba. Keep Fire Burning ben de wan fu den laatste wan. Èn di a sisa ben de eind 2018, di a kon miti begin 2019, dan a sisa teki wantu beeld op. Ma ini a tussentijd dan a sisa bel mi, a sisa taigi mi taki: "Bro, mi e si a wroko san yu e du èn kande un bo man taki." Dus dan un taki telefonisch ver. Begin fu a yari dya maart mi ben de a bakrakondre. Mi nanga a sisa miti, un taki makandra. Èn uiteindelijk a sisa taigi mi taki a nyun poku fu en, Light Up The Place, a wan libi e ini Promarman anu. Èn dati na a reden sanede meki mi dya tide, taki ook tu den sma ini Sande kan si en. Disi also de compleet a ini yu ana, leti enke fa yu taki en, dus dati wani taki na wan bun product. San a hii poku ya so wani taki, want a abi wan Engelstalig titel. 100% mi brada. San a poku wani taki, a poku wani taki Light Up The Place. A sisa di a ben de a Frankrijk, a skrifi a eerste couplet nanga refrein. Ya, di a ben de a Duitsland, dan a seti a poku go moro fara. Ma san a sisa wani beoog nanga a poku disi, Light Up The Place, na taki ala leisi sma ben aksi en taki: "Miss NJ, fu pe yu moto?" Yu ferstan? Dus dan a e taigi den taki Sranan mi moto. Èn eigenlijk a moro beste kondre san sabi pe Sranan de na Holland. Ya, dus dati wani taki ala den tra kondre, dan a sisa taki san yu denki san, mi o teki wantu beeld op ini Sranan. Èn dan mi o sori unu san na kulturu Sranan, den verschillende taal di un e taki, èn nanga natuurlijk a moi kondre. Dus eigenlijk san Miss NJ e beoog disi nanga a videoclip disi, Light Up The Place, na fu sori den tra pipel fu pe Sranan de èn a moi kondre disi. Taa fasi a de, yu sabi Saanan, mi sabi Saanan, ma den wan di kon nanga vakantie, kan dya kaba sabi ala den peesi san yu o si a ini a videoclip ya so. Yes, I. Miss NJ. What we say? Who that girl? What? In the sun, me chill with me gal. Life in the easy, come follow me. One, two step, two step, two step. Short in the legs and long curly hair. In the sun, me chill with me gal. Life in the easy, come follow me. One, two step, we light up the place. Yeah. Light up the place. We light it, we light it. Light up the place. Come on. Light up the place. We light it up, light it up. Every corner I see them a wonder. They ask me where I'm from. They see a stranger, don't know how to act, oh. They wanna know what's up. Why we say Suriname pon the map. Dutch, Guyanese, watch how we roll that, back it up. Nanga mi ladies done. Ital food, that's how we baby strong. Oh, mi love fa a sun e bus mi skin. We got our shades of red, yellow, black and brown in. Yeah. Alchali nache. Whole heap a dem, heap a dem max. Alchali nache. Whole heap a dem boys want know. Short in the legs and long curly hair. In the sun, me chill with me gal. Life in the easy, come follow me. One, two step, let's go. Short in the legs and long curly hair. In the sun, me chill with me gal. Life in the easy, come follow me. One, two step, we light up the place. Yeah. Light up the place. We light it, we light it. Light up the place. Come on. Light up the place. We light it up, light it up. All my fellas inna the place. If you feel it, jump on the track. All my ladies inna the place. Lift your leg and wind up your back. We are not a real life, real life. So today we gotta be wise, be wise. You don't know me better realize, realize. Me that strong like a Suriname soldier. Yes, I love my people unconditional. Ain't nobody perfect, we move intentional. Born inna the West, now international. But me still there, there. Alchali nache. I wanna see you shining. Alchali nache. Whole heap a dem boys want know. Short in the legs and long curly hair. In the sun, me chill with me gal. Life in the easy, come follow me. One, two step. Short in the legs. the sun, me chill with me gyal. Life inna easy, come follow me. One, two step, we light up the place. Yeah. Light up the place. We light it, we light it. Light up the place. Come on. Light up the place. We light it up, light it up. Nice videoclip, Light Up The Place fu Miss NJ. Miss NJ, san e kai poti, èn disi yu kan taki na a tweede wan san a bos ini Sranan. Ya, dus nee, disi na wan fu den, want a drop wantu trawan. Ma a gi now Light Up The Place de ini promarman.com, èn Ferry, yu sabi taki te pro e wroko, dan ala presi, ala den uku uku pe Miss NJ no ben doro, wi e sorgu 100% tak' un meki un tranga gi en, mi brada. Oké, videoclip in elkaar gezet door. Dati wani taki en team nanga san e wroko ini a buitenland. Ya, dus den poti a videoclip neer. Èn leki fa den sma si a videoclip, na wan prachtig videoclip. Èn a sma taigi mi taki Fer, Febo, Promarman, mi no sabi san o psa nanga a poku yere. Mi taigi a sma taki a product de bun, het ziet er goed uit. Èn a enigste sani san mus du, na den people di e luku, na fu brasa san hori. Èn efu brasa e hori, dati wani taki moi sani de a pasi e kon. Taa fasi a de, yu yee en helemaal fu Febo himself. Promarman.com ne e pusu ala den wan ya so. Dus dati wani taki, efu yu wani si, na mi si ya so yu abi fu luku. Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Miss MJ Official, checking èn brasa e hori. Dus Fer, mi e taki ala den lukuman grantangi, of mi e taki a sosi grantangi taki mi ben de ya, yu ook tu. Èn voor de rest, un switi un ai nanga Miss NJ, Light Up The Place. Taa fasi a de. En de laatste fini informatie, dan yu abi fu teki den na promarman.com. Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Sowieso, mi tapu leti Feraldo, unu wan taa san meke MC Fer. Yu sabi taki te mi anga Matan wi taki about promotie. Efu mi de a kanaal, dati wani taki wi taki about no wan taa san meke. Komende zaterdag, Live Entertainment Center, den man e kai en nownow, den e kon ben sabi enke Flamboyant Park. Nanga Fer de, dan wi o taigi yu san o pasa. Yu abi kaita ete no? Oh, yu abi baka. Lon bai yu kaita, want den kaita fu 200 SRD de dati kaba. Nownow na den kaita fu 300 SRD fika. Dan wi e taki abaa na extravaganza show. Dati wani taki na Jewboy a ini Saanan zaterdag aanstaande. Want tamaa a boi e landa ini a kondee, dati wani taki yu di e luku tv nownow de, standby, poti radio, want a so yu e si kon yu yee en. Na taa san mi taigi, a mi seefi taigi. Dus dati wani taki yu á mu wani misi en. Tyaipi un no abi fu gi, ne den meke un kon taigi yu tide taki yu mu lon bai yu kaita. Den kaita de fu fende bai na no wan taa presi meke a so yu e, yu e fende en na Jungle tu, yu e fende en ook tu na Mode Unsu, èn ook tu na den taa verschillende top, top, top presi pe yu sabi taki kaita e seli. Yu e volg a promo, dan yu e lon go bai yu kaita na ape. Ná feegete, want zaterdag wan pisten fu 8 yuu neti, dan na Boombastic a ini Live Entertainment Center. Dus dati wani taki, wi e taki abaa a nen Flamboyant moo, want a nen kengi nownow kon at Live Entertainment Center. Dus dati wani taki na extravaganza e seeka en poti gi yu. Want a disi yu á mu wani lasi en. Den kaita, den nái ipi moo, want nownow na den wan fu 300 SRD fika en vuur, hè? Ya, den wan fu 300 SRD, den wan fu 200 kaba, gbongbonlon, na wan mi o taki. Dus, seeka yu toli, lon bai yu kaita, gi na Jewboy a ini Live Entertainment Center, voorheen Flamboyant Park. Sande, spesrutu gi yu anga a taawan de. Leti enke fa yu sabi, dan a sani de helemaal compleet. Wan brand new film dya doo nownow, èn a de tapu Maronflix fu luku. Efu yu no abi Maronflix account ete, dan yu sa lon kon seeka en na Associé kantoo na Rangu, na Ratanweg nombu 1, na ape Associé kantoo de. Te yu go na ape, dan den man e seeka yu Maronflix account gi yu gi 100 SRD namo. Go na Associé tide ete go seeka yu Maronflix account. Mi o tyai yu go teki a trailer fu a wan nyun film san de na Maronflix. Dati na Gaananga a Kondee Dyaini Ya. Ala den sani san yu ben du, den winti komopo a yu tapu. No wan yepi yu no abi moo. No si mi no. A di mi tyai yu. Tyaki yu o de. A no e go a go te, dan a fika uman fu en wawan ya so a osu. Yu o meki a takuu fu en fu mi kon. Mi wani si en tide bika yu poo mi ali sama fu mi o nyan. A yu wawan abi a man. Ma den man yagi sikowtu gi un zodanig taki basiman koloku meki den de a sikipi. Un no e volg instructie fosi un go ini den mesi. Yu e volg. A suma na a man ya? Zeker wan fu den man fu oom Dili na a swela ben kon teki. Yu e go dede ye. A na a toobi, a fufuu a sweli fu a kondee fu mi. Den man di a boi ya go ya, mi á man si pe a de. A boi fi en. A boi fi en lasi. A lasi. Sabi moo. A kondee fi i dya ya na. Den sama fi i dya ya na. Wi sabi moo. A kondee fi i dya ya na. Den sama fi i dya ya na. A sani san i gi mi moni wan kon teki. Sande spesrutu gi yu anga a taawan de. En wi e gwe anga langa ete, want a ini Sande mi e gi ala den info san i mu fende. Want ala tudewooko nanga fodewooko, da yu e kisi a Sten fu a Foluku. Kijk uit na den baala fu a Société TV fi yuseefi kan gi di fi yu mening, fan gi en taki du fu yu. A sten fu yu ne en mu meke den gaanlanti sabi fa yu e fii enke bolugu a ini a kondee. Sande spesrutu gi yu anga a taawan de. Business story and more. Dati wani taki a ini a programa ya so da den e taki abaa business, den e gi uitleg abaa bepaalde sani. En dati na Miss Judith e tyai en kon gi yu. Ala tudewooko, leti ya so na a so, si, yu á mu wani misi en. Kande iseefi i wani seeka wan business of yu abi wan business e du, ma yu á be sabi fa fu du en, da i mu luku a Société. Ma kande i wani taki abaa a business fi i san yu e du owktu. Meke kontakti nanga a Société, nanga Miss Judith, dan iseefi e doo a ini business story, da wi e taki, wi e pluis en uit, want a programa e tyai a nen kaba, Business Story and More. Dati wani taki wi e taki abaa business anga tyaipi ete. A ná toobi, winsi a wan pangi fi i gwenti nai, i wani taki over en fa yu e du en, Judith ne e seeka ala den wan de. Luku en, ala tudewooko na a Société ya so. Sande spesrutu gi yu anga a taawan de. Dati wani taki a hii soni nango bunu. En te mi taki a hii soni nango bunu, no, dati wani taki wi o seeka i soni a Saamaka tongo. En te u tapu a Saamaka tongo, no, i mus fusutan taki mi o daai i tori taki a hiniwan sata ku sonde i herhaling ta kon, u a wan na so. I programa teki a Papa Kenneth ku den musu ta daai di nyunsu helemaal compleet a Saamaka tongo. Be i seefi fusutan andi da den soni di pasa a i wiki. A i wiki di pasa, no, Papa ku den musu, hen ta seeka i pisi tori na ande poti buta tilili dai, be i haika, be i luku, be i fusutan en sabi andi pasa. Fa en be i hiniwan sata i TV fi i mus de na a Société ku i herhaling, ei, mi si en sata, no, sonde i ta luku i herhaling. Ná puu i TV na a Société, den gaan sembe, den seeka sabi andi ta pasa a i kondee. Ma be mi piki i waki, na soso i nyunsu, u gaanlanti, i man ta booko booko daw a Saamaka tongo, ma i man ta daw owktu den laatste ontwikkeling, den laatste boskopu, den laatste nyunsu, u Saamaka liyo tu, u Dyuga liyo, u Kwinti liyo, u Aluku liyo, Kotika liyo, hii de tu, i man ta daai informatie. Ma kande i seefi yu abi wan nyunsu, wan boskopu di i ke piki kondee, di i ke sembe sabi. No, i mus go a Papa Kenneth ku den musu na a Société. No, i papa ta seeka en buta dai silili talala. Fa en be, yu á mus ke misi i programa aki. A wan na so, hiniwan sata na a Société TV ku i herhaling ta kon a sonde ku Papa Kenneth ku den musu. Sande spesrutu gi yu anga a taawan de. Leti enke fa i sabi, da te i wani froisi, da no wan taa sama á de fi i kontakti a ini a kondee ya so, da na den baala fu a Kowana i mu telefon. Telefon den na a nombu 8554018, meke yu afspraak. Winsi a Mawina, winsi a Mongo, winsi na Alibina, winsi na Atyoni, winsi na Brokopondo, winsi na Afobaka, winsi na Klaas, a ná toobi pe i wani go. Telefon den baala tide ete. Den baala e seeka en poti gi yu. A Kowana Transport, ne na den man di e seeka ala den foloisi toli seeka a ini a kondee ya so enke fa a mu de. Nanga disi ya so, da u kon doo na a kaba fu yu favoriete programa Sande. Te taa wiki, da mi de ya so baka fu gi yu wan hele gloedje nieuwe aflevering fu a programa ya so. Te taa wiki. Salut. Mi membi a ten de ete, pe mi anga yu ben de a ini un yonku ten. Soso lobi un ben sabi, a ben switi. A ten kon fan di de, now un e kandi gwe. Sama de fu pati wi? Mi e kisi a fefi fi i, di mi ben gwenti fi i. Soso lobi de a ini wi. Mi o tan lobi yu. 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 Yeah. Gi mi yu ana, kon meke mi tyari yu go na watra sei. Leti den fowru san e frei, frei go na abrasei. So mi o tyari yu gwe. Mi o tan lobi yu. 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 Yeah. Weet je nog toen ik jong was en jij ook? Alleen de liefde kenden wij en het was fijn. Oh, jij was de eerste, ik ook. We hebben de liefde toen bedreven en je huilde, mijn liefie. We leefden en